in the morning, mind in my head. Iyo mbyutse mu gitondo nakindi nimvira gusa ubuzima ni tanje Sheri nyaruka tugenda amasaha uhuru n'abakuvugane Sheri halo amasaha aragiye shanyaruka tugenda Jovye ayikamu ndaje natete nebe uzanye intuze igitari gusa isakoshi nayo irihe na makofia kabisa aingia mjini kabisa kabisa nyaruka cyane ndagutwaza igitari wavuze ngo twacare oya shakoshi yawe irarema ndagutwaza igitari angorane ndagutwara gutembera ndindira ndakwereke ntabwo urabizi umugore w'umuririmbi ndavyatuye nabwira ngo imbere yo kuva ngaha ngo tugende dufate urugendo ngira ijambo tuze ngaha ndagutekereye nk'umukunzi wawe kandi agukunda cyane ndibaza igihe si gito gihenze naragiye hariya kandi ndi umukobwa uzi ko ibigosha ari byinshi sinigeze ndaguhemukira hari abandondeye benshi mfise n'amahera yewe mfise n'ibikwegana ako sinabahaye agaciro kubera nari nzi uwo ndindiriye ahari rero ndagusabye uzi uguma ari wowe uzi uhinduke ukomeze ukumbera umukunzi mwiza nkuko nanje ntigeze ndakubera umukunzi mubi ukomeje kukubera mwiza uzohura n'ibikugusha byinshi ubwiye mu byo kuririmba uzabona abakobwa benshi kandi beza bitwa abafana bawe bazakubwira ko bagukunda nyine uzohura n'ibintu byinshi bitandukanye ariko uzikomera cyane nzokomera uzugumuri wawe wundinze ahubwo ko kwa gasupari nakiyotete cyane niko nubwira ikibazo rero naho nohurana n'orese yamba bambere no mu gisagara sinzi uwo ari wese tuzohura ukurirema mu mutima uzobibona yuko cewe ndi umugabo arinda ijambo ryiwe nizera rero ibyo nakubwira akoze When I wake up in the morning, mind in my head. Iyo mbyutse mu gitondo nakindi nimvira gusa ubuzima ni tanje MUMUJI biragoye uhuru n'abakuvuga neza n'abakuvuga nabi ariko wewe gusa keep on all your dream baby. Focus my bro, your dream is not gonna. Never give up to your dream. You must fight it bro. Wavuze kugira ukore rekana n'agatwiko katinjiza. Never give up, fight to your dream baby. Now umenya no. Now umenya no. Never give up, fight to your dream, baby. Now umenya no. Now umenya no. When I wake up in the morning, mind in my head. Iyo mbyutse mu gitondo nakindi nimvira gusa ubuzima ni tanje MUMUJI biragoye uhuru n'abakuvuga neza n'abakuvuga nabi ariko wewe gusa keep on
or your dream, baby. Focus, my bro, your dream is in a contact. Never give up to your dream. You must fight it, bro. Wavuze kugira ukore, rekana n'agatwi ko katinjiza. Never give up, fight to your dream, baby. Now umenya, no. Now umenya, no. Never give up. King. Be kutavuga nibiki. Umuji wagukanze cyangwa wamaze kumenyera. Mbingi soni zakwise. Ega twese ngaho ubu nandi uzoza urafata nka sister. Oya kwanza uri boyfriend ndibagi. Ega kuzi. Numushasha mu mundi niki nkubu niyo mfata nuko yumva Mwenga yene shoye kibazo gikomeye. King nawe urasari. Uko umenyera ubu rero ataramenyerana n'abantu niki nta n'ijambo hawufa umbisa ni ego nta birebire nyine ntabyo. Erega nawe niko wari umeze uzoza uramutinyura rero. Niko nari imeze. Gusa we ni wari umeze nkawe. N'andi majambo. N'abandi myaka nyinshi. Ngani kubera ivuga umwezo. Bidashinye mvuga mwana kiyo. Ada bararenza ahubwo. Ubu ni wambwiye none ubona zobishobora kwera bya biboro. Hageze kuri bijya. Aca bundi nareba sinakakapera. Gusa ni mbona fizi ntacyo ushobora. Buri filimi uyihama ariko aho basha wosanga iyo muri kimwe muri babiri gusa ari majambo nkawe ndakubwiye hari ahantu twama duhurira kera atarazira ku kagezi karaho yararirimba naho kundi mutumva akabahamagara oya mugabo bundabira kuramuza rega ndabira ubu turi famille kingi nta kibazo. Birarangiye kuvuga kugira ngo yego ntazo zaratinya prema ni sempre twese ngaha turi famille bofre kwaza bofre nakoze shakingi gusa je byo nisinda bikunda prema sinkunda umuntu atisanzura azovuga ni bukeke umuntu muhaye kubera ukuntu ari kimide cyangwa no kwiyorobeka yewe timidite gusa kimidite mugabo ntaba kimide ku bantu bakunda kuba bari kumwe aha nko muri deux semaines uzogira yahora abona menga ndanumye agaca yibaza kutavuga shakingi ndavuga meshi bere amakozi nasi kumwakira kunzi kumuha karibu aha nyene nzosha ndaba mu minsi ndamurabira haba yego abanze menyere gato nari minsi nta kibazo kweri Nahitije kwitegura rero kanone agasinzi ndiho gasinzira ndakubwira tugenda rero naje ibintu byo kwipodora ibintu byose ndabona hari icumba yataye kijya bwabo urahagije aratambuye bya bintu byawe rero nawe okay tugenda ndakwereka kukazaho murera hamenye hanyuma sinzi ngira dusha nk'ahandi mugabo mvuye ku kazi ku mugoroba ushobora duca ahandi kureba akajya akantu nakubwiye ushobora ubye ko gakeneye sawa nakunda de tugomba none wahejeje okay sibe bisiga twari ibintu by'ipotozo ku kazi by'ipotozo so mbabari nari gikoti ntifunga
uri gumutwe baravye abastari bagumiza mu tena gira barafunga oh lala nacho ukubishaka mwiza cifuzo cawe n'itegeko mwiza sa When I wake up in the morning, mind in my head, iyo mbyutse mu gitondo, nakindi nimvira gusa, ubuzima ni danje MUMUJI biragoye, uhura n'abakuvuga neza n'abakuvuga nabi, ariko wewe gusa, keep on all your dream baby. Focus my bro, your dream is in a contact. Never give up to your dream. You must fight it bro. Wavuze kugira ukore, rekana n'agatwi ko katinjiza. Never give up, fight to your dream baby. Now kaki Ni sawa kinga. sa na Anjani ba. Ala. naringiye kuba nyine ndatembera mu gisagara nyine bukebuke Imbere mu gisagara kweri ni kuri. Turi tawa. Shawusha kujya tumana. Teka. Kikiri rero neza, kikiri bitabo neza. Ubu ni wambaye ishati nziza nk'iyi. Hama ukifata nabi. kubera ntabimenyereye Nubwo utembera. barajyanye nyine ndatembera bukebuke ndabe ko nohamenyera bukebuke mbonye nyine ngeze ahantu mbona ntabwo kuzimira cy'imigarukira Uyu kandi utazi. nyine nuca nigarukira nyine Utembera ahantu utazi. hasi biba byandambiye kuguma ngaho Ntukaza ngaho ukanganira. Nanjye mba nicaye ngaha. None kikirera adahari ibyo ntushobora kuganira nawe. none muri mu kazi kwiwe Oya basi ukaza ngaha tukabacurira amafilime. Ngaha niko ndirabira mbere filime. sinamenye pe Aha rero uragiye. gusa nyine simpeba Nuteba. Basi urafite nimero yanje ngo bishitse ukanazimira ucumbaza. Nza kugutegera. ndayifise Hoshi basi rero ndaguherekeye. when I wake up in the morning, mind in my head, iyo mbyutse mu gitondo, nakindi nimvira gusa, ubuzima ni danje MUMUJI biragoye, uhura n'abakuvuga neza n'abakuvuga nabi, ariko wewe gusa, keep on all your dream baby. Focus my bro, your dream is in a contact. Never give up to your dream. Nema ujuraza umwanya tumaze ngaha je ndasabye mbwira ikintu wampamagariye kuko haranakanwe no gukanya kugira nce nigiye Nigushaka ndi waje atanagapira wambaye. Sho umviriza shana ntabwo ndabihera kuva kare hose nagumye niyumvira bega bashinda bihera hehe ngo ndabimubwira. bivuga ko byumva nagira Ese nubona yuko nanitonze naciye bugura. Nshobora kubyumva sha aha burya sinzi. Nanje umenga sijeyo. nta kibazo uvuga ngo utezeyo Umviriza shana ndakubwira ujya mu kipe yitwa Kinga sigaye abiwacu ramunsi. Sheri wa Christella Ego sha kingi wa kiki. Urumva ujya mu kipe sigaye ndamubona urumva nkamubona mo Chris Brown kwera. Chris Brown urabyumva? Asigaye arengana nkunda n'umukiza amaso yaje hose agira aravugaho mana yajijwe igiwe mezi ngo araririmba iyo ariko araririmba aho yasha mana sinzi n'ukuri kw'Imana nyumva nasaze banzurindire banzurindire ziba muri make ushatse kuvuga iki kumubona nka Chris Brown kumubona yambara neza ushatse kuvuga iki ibyo wese ushatse kubwira nyine ko sigaye ndamufitiye amasantima nyagasani umva cisha make kuko nta makuru ufise nibiki ko amasantima y'icyo tumenya iki birotwengeje mwazi nuko ari wewe ahandi ho nari kwemera nkayiheba nkayigusuka iki uyisuka kubera iki uribagiwe yuko Christella
ari umukuzime wawe. Ibyo ndabizi kandi cyane, kandi nanjye ntako nagize ngo ndabyikoremo ariko byaranze. Shawa mukobwa ndakwinginze umbwire kuri ko uratera blague bisanzwe ko kudikwa. Nta blague we ndabona ko ndi serious uno munsi. Nubona ko nanavuze n'amajambo make. Ndumva no gufata. Mbuze n'ikintu ndagukoze. Ariko reka ndakubwira. Oya banzunume nakuretse uravuga ariko banzunume. Wahora ubona dutwenga tubwira iki Christella ni umugenzi wanje nkuko uri umugenzi wanje sinokwemerera ibintu iza kwidoba muri relation yiyo sivyo urabizi kandi urabizi ko Joe yaragukunda kandi cyane we irabahanga amaso ku rukundo Joe yaragukunda ko ndabizi na King nta rukundo agufitiye ndakubwire sha hora ntabyuzi ntambara niriko ndakwana mu mutima wanje nayutse no kunyagasana gufasha nta kindi novuga ndarengewe none vuga ahubwo nega najungira inama no kugira no kuri nuko umwikuramo kubera King urukundo akundana na Christella ni urukundo rurerure cyane Joel nyimba nkunda King byo kumbwira byo ko nomwikuramo bigabanye kuko nako ntagerageje ariko okay none wampamagaye ndakugira inama nyabaki tutemera ibyo ndakubwira iyo tuma wiwi bagerageze basubwire Christella nyina amwikuremo ego aka kanya usigaye wumva nyine wo umfiriza ndakubwire kikimwe n'ukuzime wanje ntumukunda kundusha urabyumva ibyo ntako ntagize Christella ndamukunda kukurusha n'umukuzime wanje ariko byaranze umutima n'umutima nsanze ndamukunda kugusumbya nubwo vugisha muri mukuzime wawe ndamukunda ariko King ndamukunda gusumba ko nkunda Christella ashaka kandi uranabivuga sha uri AGEZE uyishariyaje atakibazo ndiye guterega bindimo okay ntaco ndaza gufata nk'amasengesho imisi nk'itatu ndagusengere bikuvemo umviriza iyo hageze ku buzima bw'iwanje basi reka kunyinjirira indipo kuko urabyumva yuko naje kukugisha inama sinaje ngo burampe mikoro nubona ngwaye jewe ubona ngwaye ku buryo bw'uko ubona wonsengera n'amashataniro yafata mwene nukuri sinzi ko navuga ko ari amashatani gusa ico nzico ivyo bintu ntibisengeye nukuri wowe uravye umubano Kiki na King bari bafitani ukabushaka no kuri kubinjirira ivyo bintu si sawa gerageza basi ufate nka insomene basi wamwikuyemo urayo ko bikunda sisi ntibikunda naragerageje Wili ndiko ndabikubwira ubona umenga ni ibintu vyorosha ariko ubu ndakubwiye yuko ari itiro ndariho kubera ukuri mbutse icyo mvuga ndarengewe mpamvu bwa mbere hoho namubona nk'uko umenga arasanzwe kubera ibyo bihuze yiyambika bidasobanutse ariko okay umva wambuje kwinjira mu buzima bwawe sana ariko basi nk'umugenzi gerageza ubyikure mu bya King nako ntagize ariko nukuri mbutse ikintu na kimwe ndagukoze nibutse urukundo King na Christella bakundana aba mbona ugira uzi uvyidumbamo n'ikibazo gikomeye cyane mfasha ndakubwiye najuganje sigaye ndamo nkaburitiwe narahize naho noca ndabimubwira narabuze narinje ngo ngire inama nuko ari kuri kurambwira nanje izi nama ndiko ndakugira ni ntoyi uriko ndakubwira umureke ntahura na sibyo nigira okay When I wake up in the morning, mind in my head, iyo mbyutse mu gitondo lakini nimvira gusa ubuzima nitanje mu muji biragoye uhura n'abakuvuga neza n'abakuvuga nabi ariko wewe gusa keep on your dream baby. Focus my bro, your dream is irakonta. Never give up to your dream. You must fight it bro. Wavuze kugira ukore